Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, ni bula na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na lalai. Ni bula vinaka na yasana e 14 ena noda Viti, na veitikotiko vakaturaga vei kemuni na liuliu ni veiyavusa, turaga ni veimataqali, liuliu ni veitokatoka, liuliu ni veivuvale, keitou via kaya ke ni sa bula vinaka. Bula vinaka na taci keitou ni sa tiko na taudaku kei Viti, se vanua cava ga o ni ciqoma tiko mai kina na itukutuku oqo ena veiyasai vuravura. Ka levu na vakavinavinaka nomuni dau sema tiko mai, keitou via kaya tale tiko ga yani ni bula vinaka. Ka vakanuinui vinaka tiko yani na noda vanua e Viti kei na siteseni ni Hope Channel Fiji. Ni sa qaravi vakavinaka tiko na itavi eda sa nuitaki tiko kina. Tiki ni gauna oqo da sa raica ni sa totolo sara tiko mai na kena sa tekivu me cawadru tiko mai na yabaki oqo, e. Sa vaka e dua na waqa sa solia kece na nona igu. Me sa tekivu curuma na loma ni wasa bula. Me lakova na ilakolako e lako tiko kina. Vei kemuni na gone vuli, sa da yacova tale tiko mai oqo na macawa. Ena ika10 ki na ika16 ni siga, tatara tiko na macawa oqo ka. Kena ibalebale sa tukuna vei keda ni sa via vo tiko ga yani e dua na macawa me na vakarau tekivu tale kina na vuli. Sa nuitaki ni sa vakavakarau tiko ra gone, na itubutubu, na iyaya ni vuli, vakarautaki tiko na vakasama. Musu sobu vakamalua na marau kei na reki, na kaikaila, na gauna ni vakatawase, me rawa ni tu donu na vakasama ni vakarau qaravi tale na vuli ena yabaki vakavuli sa tiko e matada. Bera ni vakacagau na noda veitalanoa ena ulutaga da na veitalanoa kina nikua, de vinaka me sa dua na noda masu, da sa na kerei talatala Lepani me cabori keda ena dua na masu. Vinaka vakalevu Turaga na lesoni vinaka keimami na vakaravulica ena loma ni macawa oqo. Vinaka vakalevu na itukutuku bula, tukutuku dina o ni tala mai na Kalou. Me vakalougatataki kina na neimami vanua lomani o Viti, kei ira tale ga era sema tiko mai palagi ena siga vinaka nikua. Ulutaga levu na bula kei na mate keimami na vulica tiko nikua. Emeni. Na ivakadinadina tale ga ni keimami sa tu vata kei kemuni, me rawa ni laurai na neimami yalo vata, ka keimami cakacaka vata, ka dua vata. Ni o kemuni na Kalou levu ni sa tiko vata kei keimami. Emeni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na tiko vata kei keimami, neimami veiwasei, veivakayaloqaqataki, veivakatakatai Turaga ena dina nomuni vosa ena siga vinaka nikua. Sa cabo tiko na masu ena vakavinavinaka vei kemuni, Jisu na neitou iVakabula. Emeni. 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 Noda iulutaga na tiki ni gauna oqo na bula kei na mate. Kedatou kila vakacava ni dua na ka e bula tiko, kemudou na turaga? Ke dua e tukuna e bula tiko, ena kilai vakacava ni bula tiko? Ke davo tu e dua na tamata se manumanu, na laurai ni yavala tiko na nona icegu. Okay, kevaka e davo tiko, na laurai ni cava? Yavala tiko na nona icegu, e? Yavala icegu se yavala vale o koya. Ia ke vunikau? Vunikau. Yavala tiko na drau. Ni bula tiko. O ke lewe vei koya na cagi? Lewe vei cagi yavavala, e bula ke laurai ni na drau ni drokadroka. Sa se bula tiko na vunikau, e? Io. Kena irairai. Kena irairai, e? Kena irairai, ka kilai tale ga ni tubu, e? Ni tubu tiko. Dua na ka e bula o koya na tubu tiko. Qai lewa ga, tubu cake se tubu vakababa, e tubu ga. Ke mani musu mada ga, ena cava? E dau kadre tale tubu, e, tio, toka mada kena tubu vou, e? Ia mate? Ni dua na ka e tukuni ni mate. A laurai sara ga ni sega ni dua na ka e na vunikau, sa da raica sara ga ni kevaka sa mate na vunikau, rawa ni so na vunikau rawa ni bula tu, da raica yani sa mate. Sa mira na drauna, sa veisau na. Oi, so mira na drauna, mate me rawa ni bula vou tale. Ni ka na bula e yaco kina na tubu. Au raica tale mada ga na qele ka bula se ka mate. Baleta na qele tale au raica ni tubu, e tubu na qele. Ke me lai bula tale tu na qele. E bula tiko, e bula. Okay, vinaka vakalevu. Filipai na kena wase e 1, ena tikina e 21. Na tikina na yavutaki tiko na noda veitalanoa. Wase e 1, tikina e 19 ki na 30. Eda na raica vata na imatai ni Korinica na wase e 4, tikina e 14 ki na 16. Karua ni Korinica na wase e 10, tikina e 3 ki na 6, Joni 17, 17 ki na 19, Maika 6, tikina e 8, Cakacaka 14:22, e? Vakasama ya ena veitiki ni Vola Tabu ya ena cawiri tiko kina na noda veitalanoa ena tiki ni gauna oqo. Kemudrau na turaga. So ratou kaya, na mate, koya e tiki ga ni dua na bula. Ni sa mate e dua, sa cavuka ga e qo na nona icegu. Na mate vaka e dua na katuba, katuba ni bula vou. E curuma tale kina o koya na vakatagedegede ni bula ka tarava. E via, e so na vakasama ko cawiri tiko nikua, e? Ni mate dua na tamata, e se cava? E bula ga, e vaka ga me dua na sici, se dua na sici, e? Se vasua. E curu ga me tubu na lewena, toka ena qana. E levu era kaya tiko ni na mate, e kaya, dolava tale na katuba, e kina dua tale na bula. Na immortality. Ni se tomana tiko ga koya na bula. Io, se tomana tiko ga na bula. Keitou na raica na iVola Tabu, na mate na veibasai sara ga ni bula. Na bula, na mate, e dua na ka ena tao, dua na vakaoti, dua na ka ena vakacavari. Na bula, ena bula tiko, ka uasivi ni da vakanamata tiko na lotu vaKarisito, keda nanamaki tiko kei na bula ena tawamudu. Na bula keda bula tiko ni vuravura qo e yalani, e? Ia, e dua na bula e vakarautaka tiko na Kalou, koya na bula ena tawa yalani, e tawamudu. Ia na mate tale ga, ena sega tale ga ni qai rawa ni bula, kai tiko ni yaco tiko na bula vei ira na mate, baleta ni na mate tale ga ena yalani. Ka trofa vakadua, ni dua sa na mate, na sega ni rawata na bula tawamudu, o koya na rusa tawamudu. Mate tawamudu. Koya na veibasai ga ni bula na mate. Na mate? Okay. Talo? Na ka au gadreva meu wilika na nodatou tikina vakarautaki, na tikina nodatou na Filipai na wase e 1, na tikina e 21, e. Ni sa i koya na Karisito kau sa bula kina. Ia sa ka vinaka kevaka kau sa mate. E? O Paula, e? O kila ni o keda qo, e dua na ka eda vaka me dua na ka na tiki tiko na noda bula na tamata, ni noda rerevaka tiko na cava? Na mate. Na mate, e? Eda sega tiko ni via mate o keda. Ia, o Paula e dua na vakasama levu e dolava vei keda ena vakasama qo. Ni tukuna o koya ena vakasama qo, ia sa vinaka kevaka kau sa mate. Ia na cava na vuna koya e marautaka o koya kevaka sa mate? Io, na vavalagi ni ko tikina ya ka. If I die, it's a gain. Gain. E dua na tubu, e dua na kalougata levu, e dua na veivakacegui levu, keu sa na mani mate. E talei tiko na vakanananu qo, keitou sa tara tiko mai na macawa sa oti, na vakanananu qo, ka mada o Paula, au sa colata tiko ena yagoqu na nona mate o Jisu ena veisiga. Ke baleta na experience ni mate koya ka tiko qo o Paula, e vakatakila tiko vei koya na mate nei Jisu, me rawa ni vakatakila tale tiko ga na yagona na nona bula o Jisu. Ke kai ke o koya sa mai dua na tikina lekaleka ga qo. Tikina lekaleka, io. Io. E au meu bula tiko o Karisito. Keu sa mani mate sara, it's a gain. Na cava na vuna, na taro levu, na taro levu, ko na karua ni ka e vakasama tiko ira, e? Na cava na vuna e vosa tiko kina vaqo o Paula? Ia sa ka vinaka kevaka kau sa cava? Kau sa mate. E? And to die is a gain. Na cava ko na pakete, kena bale, dua na ka e ologa tiko na itukutuku qo vei Paula. Dua na ka e ologa tiko. Au raica tiko ga ko na vakasama tu ni tiko e caka o koya, e? Ni sa i koya na Karisito kau sa bula kina. Kena bale, ko sara ga qo na ka levu koya e nuitaka tiko o Paula, e? Kevaka kau sa mate, ia, e dua na kalougata e tiko vei au, na vuna o koya e sega ni via kauaitaka tiko o koya na cava na mate. Sega ni via kauaitaka o koya e cava, keu mate se cava, baleta na cava? O Jisu. Vinaka. Au na wilika mada na Iperiu wase 2 vei kemuni na neimami itokani vakarorogo tiko mai. Cava na vuna kaya kina o Paula, meu mate, it's a gain, e? Na dua na tubu, dua na kalougata. Au na wilika na Iperiu wase 2, tikina e 14. Ia ni sa lewe vata ka dra vata ko ira na gone, sa yaco tale ga ko koya me vaka kina. Me vakamalumalumutaki koya kina sa lewe na mate o koya na tevoro ena vuku ni mate, me sereki ira tale ga era sa bobula ena nodra bula voli taucoko ni ra sa rerevaka na mate. Talei na vakanananu ya, kaya o Paula, ni gauna e mate kina, qo e dua na gain. Baleta na cava? E vakatakilai kina na kaukauwa ni nona a mai mate o Jisu. Na kosipeli ni nona mai mate o Jisu, e kainaki kina, e yaco kina o Setani me mai vakarusai. Na mate nei Jisu me vakarusai kina o Setani. E kaya o Paula, au sa vakatotoga yani veisiga, au sa colata tiko vata kei au na veisiga na mate nei Jisu, keu sa mani lai mate sara, kaya o koya, qo e dua na tubu baleta na cava? E vakatakilai kina vei ira kece na vo na tamata era bula tiko. Na mate oqo e laveti kina na qaqa ni nona mai mate o Jisu, baleta na mate nei Jisu me vakamalumalumutaki kina o Setani. Dua na vanua kaya kina o Joni, nona mate o Jisu mai Kalivari me laubutu kina na qavokavoka nei Setani, koya e vakatulewataka tu na noda bula, koya e vakabobulataki keda tu na lotu vaKarisito, e. Na vakalevu. Ra veiwekani, na vakasama oya eda sa na tekivu meda vakacakulea. Tou sereserelaka Dou kaya na qase ya meu mechanic-taka mada, e. Na tiki ni gauna oqo, me rawa ni da raica se cava na ibalebale ni ka e via tukuna tiko o Paula. Na cava na kena ibalebale vua, ka na cava na kena ibalebale vei kedatou ena dela ni gauna eda bula tiko kina nikua. De vinaka me tou wilika mada mai na vakasama ni tovolea tiko qo o koya, me vaka e kauta e dua na iliuliu vakalevutaki ka. Me ni kauta me dua na iliuliu vakalevutaki ka, mo raica kina e dua na iyaloyalo. O na raica kina eso na ka ko sega ni toboka na mata ni tamata, e? Me vakarabailevutaki ni yaloyalo. Koya na vakasama tou na raica nikua me na matata vei keda, se cava na ibalebale ni ka e tukuna o koya, cava na ka e lako curuma o koya, cava na ka e a sa lako curuma oti mai, cava na ka e namaka o koya me qai lakova yani, ka me vakarautaki keda, me rawa ni da raica, me vaka e tukuna vei ira na lewe ni lotu mai Filipai, me ra nanamaki kina. Tou lako mada na tikina 19, tou qai wili sobu mai, 19, 20. Niu sa kila ni na yaco na ka oqo me ka meu bula kina, ena vuku ni nomudou masu kei na isolisoli ni Yalo Jisu Karisito. 20. Me vaka na ka kau sa dau waraka ka vakanuinuitaka, meu kakua ni madua ena dua na ka. Meu doudou sara ga me vaka e liu, me vaka kina edaidai, me vakalevulevui na Karisito ena vuku ni yagoqu, se bula se mate. Okay, e? Tukuna me vakalevulevui na cava? Na Karisito. Io, se cava ga e cakava o koya, bula vinaka, tauvimate, tiko vakavesu, se galala, sotava na gauna ni marau, se sotava dua na gauna ni dredre, era veiwekani vinaka vata kei ira na tamata, se so era veibuki veretaki koya. Se cava e yaco, tukuna o koya, me cava? Vakalevulevui na Karisito ena vuku ni yagoqu. Se sa bula, se sa mate. Kena ibalebale na yasana ruarua. Bula se mate, kevaka e bula o koya vata kei Karisito, ia na vakacaucautaki kina na Karisito. Ena laurai vinaka na Karisito, ka na boi vinaka tale ga vei ira na isoqosoqo lotu ena gauna ya vakauasivi kedatou, tou bula donuya mai na gauna oqo, e? Talei na vakasaqa oqo vei kemuni na veiwekani, na vua ni kosipeli, na vua ni noda sa vakabulai, na vua ni noda veivutuni, na vua ni noda sucu vou, kemuni na veiwekani, e kainaki tiko o Paula me sa vakarairaitaki na bula nei Jisu ena veika au lako curuma tiko ena yagoqu ena veisiga. Se au mani bula, se mani lai mate sara kina, me vaka na usutu ni noda tikina. For me to live is Christ, and to die is gain. Kena ibalebale na veika kece e lako curuma tiko o Paula, tou na vakarau raica nikua ena ivola i Paula vei ira mai Korinica, na veika e lako curuma o Paula me rawa ni laurai vakavinaka kina na irairai ni bula nei Jisu mai vei vua. Kena ibalebale na veiwekani, keitou sa na via vakaraitaka rawa ni qo. Sega ni ka rawarawa o Setani e cakava mai na kena veibasai. Io. Na ivalu eda cakava tiko na ivalu ni lotu, ya na ivalu vakayalo. Keitou na qai raica na vakamalua na vakanananu ya. Ia na ka ga keitou via kaya qo, me laurai vinaka na bula nei Jisu mai vei keda, me laurai o iko. Kakua ni laurai tu ga ni ko e dua na gone ni yasana o Ra, se gone ni yasana o Lau. O iko mo laurai, me sa laurai mai o Jisu ena noda bula ena gauna oqo. Ka oqo e kaya tiko kina na tikina oqo o Paula vei Timoci. Ena 2 ni Timoci wase 3 tikina 12. Ko ira sa via lotu dina vei Karisito era na vakacacani. Those who want to live godly in Christ shall suffer persecution. Kena ibalebale na veika dredre, biu valeniveivesu, luvu vakavica, warolaki vakavica, ko a kaya tiko o Paula, me rawa ni vakarairaitaki kina vei au na bula nei Jisu. Baleta ya na gaunisala e muria mai lomalagi me rawa ni da mai vakabulai kina na tamata. Sucu ena vale ni manumanu, lai tini sara na matemate beci, sotavi kina na ka dredre me da rawa ni vakabulai. Ia tale ga na gaunisala eda na lako curuma tiko na bula oqo, me rawa ni laurai mai o Jisu ena noda bula na lotu vaKarisito. Vakabauta ni talei na kena vakasama tiko. Ni o Paula sa, koya sa vakarautaki koya, e sega ni dua na ka me yaco vakasarui vua na mate. E marautaka tiko o koya, au kevaka au mate se au bula, ena vakacaucautaki tiko ga kina o Jisu Karisito. Kena ibalebale e dua na ka levu e marautaka tiko o Paula. Dina beka ga ni koya me vaka na ka sa tukuni tu mai cake, me tikina tou sa wilika oti. Tukuni tu o koya, kevaka dou masulaki au mai, vei iratou mai Filipai, kevaka dou masulaki au mai ena vuku ni Yalo Tabu, na isolisoli. Ia na sega ga ni tarova na noqu vakarautaki au tiko qo, au bula se au mate, Na vakacaucautaki ga o Jisu Karisito. Vakalevulevu, e? Vakalevulevu, vakalevulevu ga o Jisu Karisito. Okei, vinaka, tou raica tale vakasama ra veiwekani, vakasama vinaka. De tou vakaraica mada ga na veigaunisala eso. Koya e tusanaka tiko qo o koya, koya tukuna o koya ni vakalevulevu kina Karisito. E, ke bale sa tukuna tiko vei keda. Meda kakua ni nanuma tiko ni o ta yabe tiko ga ena dua na vosota na vosa vakaperitania highway. Okei, dua na gauna ni vakacegu. Namaka tiko, e lakolako ni bula vata kei Jisu, na ta yabe ena maliwa ni veiloganirosi. Sa totoka tiko na senrosi. Vakataka eso sa ratou via vakawati. A ratou via vakawati. Kila ni o talatala, ka 10 beka ni December? Ka 10, e? A cakava dua na vakamau mai Labasa. Turaga ni veivakamau? Cici, ya. O Cici, marama? Marama ni Vanuabalavu. O, ina ka raica. Na nona sa diva toka na cauravou. O cei beka na yaca i cauravou? O Remi. O Remi. Goneyalewa? Okei, o. A via guilecava tale o koya na yaca i goneyalewa, e? O Remi. Okei, o Remi, e vosota o koya na veika dredre, e? Na mosimosi, na sasa kei na laulau ni voto ni rosi. E vosota o koya na nodra vosa na tamata kei na rai se na cava ga na vakatutu e yaco mai. Ena solia ga vua na vakacegu, sasaga tiko ga o koya me betia na nona senirosi. Na bula ni lako vata kei Jisu, e vaka eda lako tiko e dua na loga ni rosi. Laulau, na sasa, mosi ni voto ni rosi, eda na vosota tiko ga ni da vakaraica tiko keda na kena isau, e vaka eda sa veitalanoa kina. Ia, e vakalevulevui tiko kina na vakasama oqo Karisito. Kemudrau turaga, dua na vosa toka qori ena Filipai, ena kena wase, se, karua ni Korinica, e? Matai ni Korinica wase 11. Karua ni Korinica wase 11, ena tikina e 23, e? De vinaka me lai wili mai vakalailai ena tikina e 23. Era sa italatala i Karisito. Au sa vosa me vaka na lialia. Au sa uasivi cake. Ia, a dau cakacaka vakalevu cake. Kau yaviti vakalevu sara. Au a tiko vakavuqa cake ena vale ni cava? Vale ni veivesu. Vale ni veivesu. Okei, tou raica na vosa ya, e? Au tiko vakavuqa ena vale ni veivesu. Talatala. Kerekere, nomuni mada mai na Cakacaka wase 16, tikina e 23 kei na 24. Talatala Lepani, era ni raica mai na Cakacaka 22, 24, na noqu na 23 kei na 35. Cakacaka, io. Cakacaka 22, 24. Na veiwekani qo me rawa ni tou raica na ibalebale ni ka e tukuna o koya, o dau tiko vale ni veivesu, e? Tou raica, e a na nona lai vakamacala o koya vei iratou na isoqosoqo lotu mai vei? Mai Korinica. Me vaka na ka e tataunaka tiko o koya vei iratou mai Filipai, e? Ia na ka koya e tukuna tiko o koya vei iratou, ni o koya dau biu vale ni veivesu, lakolako so vaqo. Baleta ni levu tiko ga na vakalevulevu e vakacamu, e? Okei, talatala, nomuni na Cakacaka wase 16, tikina e 23 kei na 24, talatala Lepani, 22 ni Cakacaka kei na 24. A kune talatala? Cakacaka 16, 23 kei 24. Ia ni ra sa oro laki rau vakalevu, era sa qai biuta ki na vale ni veivesu. E dua, e? Biuti koya vei? Oro laki, tukuna vaqo, oro laki rau vakalevu. Io. Sa qai biu loma ni vale ni veivesu. Okei. A ra sa vakarota vua na ivakatawa me rau tauri matua. Kena ibalebale tauri matua. Kila ni vosa ni ko ra vosa vaka ni tauri matua, rau sega ni vesu, rau sega ni biu wale ga i loma ni vale ni veivesu. Rau chain-taki qo. Okei, ena qori na dua ni vakadede, dua na kena vola itukutukutaki ena vola ni Cakacaka, e? Qori, kolotaki o koya mai vei? Filipai qori. Filipai. Qori mai Filipai. Filipai ga koya caka tiko na volavola qo. E vola itukutukutaki tiko na ivola ni Cakacaka. Talatala. Wase 22, tikina 24. A sa kaya na turaga levu ni valu me ra kauti koya ki na bure ni valu. A sa kaya me tarogi ni sa vakanakuitataki me kila ko koya se cava era sa qolouvaki koya kina vakaoqo. Okei. Sotavi koya mai vei qori? Qori mai Jerusalemi, e? Io. Ia na ka lai sotava koya. E dua tale na ni vakamacala tiko qori koya vei iratou mai Korinica. Koya vakamacalataka tiko na ka koya yaco ya. Yaco koya na 23 ni Cakacaka, tikina e 35. A sa kaya, au a rogoci iko ni ra sa yaco mai ko ira era sa beitaki iko, a ra sa vakarota me vakatawai ena vale ni veilewai nei cei? Eroti. Nei Eroti. Qo mai vei? A raica? Okei, tou raica na veivesu sa lai caka vua, e, qori talanoa qo yaco tiko mai Sisaria, e. Tou raica tiko kina ya na nona tukuna o koya na ka e vakayacori vua. O koya vakamacalataka tiko na ka dina koya yaco. Ko tou se qai wilika qo. Ra veiwekani, ko keitou vakaraitaka tiko qo. Qo na ivakamacala se ivola tukutuku ni ka dina ko sotava o koya. Veivakadinadina, e? E talatala? Io, o wilika tale na kena tikina 24, tukuna vaqo, ni rau sa vesu ya. O koya ni sa tauri vakaoqo, sa biliraki rau ki na tiki ni vale ni veivesu e loma, a sa vesuka matua sara na yavadrau ena ivesu kau. Ya na Cakacaka 16 ya, e? Io. Na ka e vakayacori vei rau. Kena ibalebale sega ni ka rawarawa e sotava tiko o Paula. Sa bau dua na ka mosimosi dina. Okei, na tikina e 24. A sa yaviti au vakalima ko ira na era Jiu. Jiu, na Jiu. Io. Ko na warulaki qori. De vinaka me tou raica na Cakacaka wase vica qori? 16 ya? 16 qo. Tikina e vica? Tikina e 23 kei 24. Okei, de koya qori ko volai tiko kina na nona cava? E? Io. Io, koya e tukuni warulaki vaka e lima, e? Lima. Ia na vakawilika na vakasama qo, e vakamacalataka vakatolu. Ia na ivola ni Cakacaka e vola ga e dua. E? Kena ibalebale, e so na ka sotavi koya, a sega ni volai ni vakalaitukutaki ena cava? Na cakacaka ni kaulotu ya. Koya e dua tukuni tiko qori ni tauvi koya. Tauvi koya vaka-30 ka vica? Ka ciwa, e? Ia koya ko sega na kena cava, record. Record. E tukuni e virilaki ena vatu. Tou lako mai na Cakacaka wase 14. Qo na ka ko vakatukuna tiko o koya, e? Okei. Warulaki au, a sa vakaviriki vakadua ena cava, vatu, tikina e 25, e? Au a sa warulaki vakatolu, au a vakaviriki vakadua ena vatu. Okei, wilika na Cakacaka 14, tikina 19. A sa lako mai eso na Jiu, tikina 14, e? E, wase 14, tikina 19. A sa lako mai eso na Jiu mai Anitioki kei Inikona, a ra sa vakauqeti ira na tamata, ia ni ra sa vakaviriki Paula ena vatu, era sa yarataka ki na ibili ni koro, ni ra sa nanuma sa mate ko koya. Ciba qo. E qori ko na vakamacalataka tiko qori ko vei ira ni ko virilaki, e? Voca na waqa. Vei kemuni ra veiwekani ena vuku ni noda gauna, sa na sega ni vakamuria kece. Era tiko ra kena ivola tukutuku ena Cakacaka, ena veika koya lako curuma koya. Na veika dredre e sotava. Ni vakamacalataka mada ga koya na viakana. Koya kila na cava? Kila na cava na viakana, kila koya na cava na karamaca, e? Tikina e 27 sara. Au a dau oca ka dau rarawa. Ni au a dau yadra vakavuqa, au a dau viakana, au a dau viagunu. A raica, e? Ko qo, ke, au se tou wilika mada ga e dua, lako, Cakacaka wase 20, e? Cakacaka 20, tikina e 34 kei na 35. A raica, e? 34 kei 35. Dou sa kila tale ga ni sa dau cakacaka na ligaqu oqo me so na ka e yaga vei au, vei iratou tale ga eratou sa tiko vei au. Ena ka kece ga au sa vakatakila vei kemudou, ni sa kilikili mo dou dau cakacaka vaka oqo, mo dou vukei ira sa malumalumu. Tikina e. Io. Tou ni vakasama qori, tou raica tiko kina na nona bula o koya, koya vakila na cava na cakacaka vakaukauwa, koya cakacaka kina na ligana, e? Ka sa sega ni vakanuinui tiko ga ena ikatini, koya ra cava? Io, me ra solia mai na lewe ni vavakoso. Na soli, e? Io, koya cakacaka tale ga, koya kila tale ga koya na viakana, ke balebale ke kila na viakana, so na gauna e cava? E lalakova. Kila na viakana, so na gauna e sega vua na ilavo me volia kina kena ke lako. E bau lai karamaca tale ga. Ke qori ra veiwekani, na veika kece e sotava o koya, koya kaya tiko na koya, koya qori ena vakalevulevui kina na cava? Jisu. O Jisu, ko veisotavi. Vei koya, vaka kina vei ira era cava? Era rai tiko mai. E dua na vakasama totoka e kaya o Paula vei ira na Kalatia wase 4 tikina 19, na veika e lako curuma tiko o Paula. Ena Kalatia qo e vakaraitaka sara na dua na kena isoqoni ni vakanananu ya. Kaya tiko na wase 4 tikina 19. Na luvequ lalai, o i kemudou kau sa taratara tale kina me buli mada na Karisito ena lomamudou. Vaka o koya me sa taratara, kila na childbirth, e? Vaka mo sa taratara tale, mo lako curuma na mosi ya, na veidredre qo. Qai kaya ni ke, Me rawa ni buli mada o Karisito, me laurai o Karisito ena lomamudou, me laurai o Karisito ena nomudou bula. Au sa lako curuma na veimosi, na veidredre oqo, me rawa ni buli o Karisito, me buli tale o Karisito, me laurai vavinaka na lomada kei na yagoda. Qo dua na bolebole, dua na veivakauqeti me da rawa ni lako curuma kina. Kevaka eda kaya, o, keda vinakata me da matua vakayalo, me da matua, me da ucei Jisu. E o Paula sa vakaraitaka tiko na veika dredre kece e lako curuma oqo, me rawa ni laurai kina na bula i Jisu. Kena ikarua oqo, me laurai tale ga kina vei ira na lewe ni, era muri Paula tiko, era tisaipeli nei Paula, me rawa tale ga ni buli o Karisito ena nodra bula se na lomadra. Italatala, kevaka tou veitalanoa vaqo, e qo na noda bula ra veiwekani, qo na da talanoataka qo na bula ni bula dina ni veisiga. Kevaka e dua na ilawalawa, ratou tea e dua na veitavi vakalevu. Ni ratou sega ni katalau, ratou sega ni vasigalevu, ratou veivakayakavi vakadua. Ratou a sega tale ga ni gunu wai, ka ra maca levu tale, ratou tea e dua na veitavi vakalevu, oti vakadua dua na. Se dua na cakacaka levu e vaya. E? O cei na levu na kena italanoa, o cei na levu na veivakacerecerei e vakayacori kina. O ratou cakacaka na dela ni ketedratou, ratou cakava vavinaka. Se dua na tamani katalau bi vinaka, vakasigalevu vinaka, na kena vakayacori na cakacaka o vakayacori. O cei drau nanuma ni na vakasakiti vakalevu? O ratou na sega ni, o ratou na sega ni kana. Sega ni kana. Koya sara na ka ko veitukuni tiko. E, vei au, 31. Sa i koya na Karisito, kau sa cava? Kau sa bula kina. Ni via kana se karamaca, na dredre e lako curuma, ni toso tiko o koya ena dela ni dredre ya. E dua na veivakacaucautaki levu. Kena ibalebale, e dua na kaukauwa e cava? E dua na ka e biligi koya, e dua na ka ko tosoi koya tiko. Sa qai kilai, oi, na Karisito. Ka tukuna vaka o koya, vei au, meu bula. Karisito. Meu bula vei Karisito. Ka kece qo, ena vuku i Karisito. Kena ibalebale, e vakalevulevui i ke na Karisito. E rabailevu i ke, e makare sese mai na kena iyaloyalo. Ka ko dau talanoataki tiko, e? Dua nodra ibole tu na gone Viti, e? I can do all things. Qori. Ena vuku i Karisito. E talei, kemuni na veiwekani, keitou mai laveta tiko qo na uto sara ga ni nona volavola o Paula ena nona ivola tolu. Na bula ni da tu vata kei Jisu. Life in Christ. Me datou sa raica i ke na kena lako curumi na veidredre oqo sa matata ga e vakavotuki mai kina na mate, na bula nei Jisu ena nona bula. Ka keda na raica tale ga oqo, sega tale ga ni veika dredre tale, e laurai tale ga kina na mate oqo me dua na kalougata. Se dua na tubu vei keda. Dying is a gain, kaya o Paula. E dua na kune kalougata levu eda na lako curuma. E kaya toka o koya, ia sa ka vinaka kevaka kau sa mate. Ke bale tu na koya, kevaka au sa mate o yau, e dua na ka ena rawati. Okay? E dua na tubu. Tou na qai vakaraica tiko vakamalua, e? Okay, de vinaka me tou lako mai na karua ni Korinica wase 10, tikina e 3 ki na 6, e? Ni vakaraica na veiwekani, ni qai vakamacala tiko qo o koya, vaka tou sa toro tiko mai, e ira mai Filipai, e yavutaki tiko na nona vosa ena vuku ni so na ka sa yaco oti. Rairai sa kilai tu na kena italanoa, e? E dau totolo na italanoa, berabera na cava? Na toso yani ni tamata. Io. Rairai sa rogoca tiko baleti Paula, sa liu vica vata kei na italanoa, sa qai cavuta tiko na koso ni tukutuku i muri, era sa kila tiko baleta ni talanoa ra sa lai vakila. Okay, karua ni Korinica qori tala? 10, wase 10 tikina 3 ki na 6. Sa dina ga sa vakayago na neitou bula. Ia keitou sa sega ni vala me vaka ka vakayago. Ni sa sega na ka vakayago na neitou iyaragi. Ia sa kaukauwa ga ena vuku ni Kalou me talaraki kina na bai ni valu kaukauwa. Sa talaraki sobu kina na veinanuyaki kei na ka cecere kece ga, ka vakalevulevui me vorata na vuku, me vorata na vuku ni Kalou, ka sa vakamalumalumutaka na nanuma kece ga me talairawarawa vei Karisito. Ia keitou sa vakarau tu me sauma kece ga na talaidredre, ni na vakayacori dina na nomudou talairawarawa. Na wali. Tou raica na veivakasama ko tou na vakaraica tiko, e? Ni yaco na ka tukuna ko koya, vinaka vei au meu cava? Meu mate. E dua na ka ena kauta mai o koya. Na cava ena kauta mai? De vinaka meu wilika mada na vakanananu ko ya na Same 49. Au wilika mada na tikina e 15, e? Meu raica mada. Same 49, ena tikina e 15. Ia na Kalou ena vakabula na yaloqu mai na kaukauwa ni bulubulu, ni na kauti au ko koya. E koya volavola toka qo na daunisame qo. Sa veivakaraitaka tiko koya. Ke au mate, sega ni dua na ka au cava. Sega ni dua na ka, sega ni dua na ka au vakaili. Na mate qo, au bula tiko se au mate, e rawa ga na tubu. Ke au bula tiko, e vakaluveni na Karisito. Ke au sa mate, e koya tale ga e dua na tubu. Rawa ni tubu vua, baleta sa kauti koya vakatotolo sara ga i Viti. E bobo ga yadra sa yaco na, sa yaco na lesu mai nei Jisu, sa kau na matanitu ni Kalou. Ia vei ira tale ga na kena vo, kare cava. Kora butu na koya. Ia na Same 49 oqo. Ia na Kalou ena vakabula na yaloqu mai na kaukauwa ni bulubulu, ni na kauti au cake tale mai ko koya. Vinaka, Master. Dua na ka e vavuna tiko, na koya, dua na ka e vavuna tiko na nona lako curuma tiko o Paula na rarawa ko keitou sa wilika tiko mai ya, e. Na cava ko e lako curuma tiko, na cava ko e vavuna tiko na nona lako curuma tiko o Paula na dredre ko oqo, me rawa tale ga ni tou na veiwaseitaka ena yago oqo na vuna e lako curuma tiko kina o Paula na dredre oqo ena vuku sara ga ni kosipeli ni tukutuku vinaka i Jisu Karisito. Kena ibalebale, ni da sa ciqomi Jisu, eda sa kauta na itukutuku vinaka, e sega wale ga ni tiko na paketi ni nomu kauta na itukutuku oqo mo sa sotava tiko kina na cava? Na marau, na ka vinaka kece, io. Mo nanamaki tiko ni qo e dua tale ga na tiki ni lakolako ni kena kacivaki na kosipeli i Jisu. Sa i koya na cava? Na dredre. O na sotava na rarawa. Io, koya me da nanamaki tiko kina, me kua ni me so cava talatala. Io, vei keda na veiwekani, kaya tiko o Paula na karua ni Korinica wase 10, na noda ivalu e sega ni vakayago, e vakayago. Ia qai kaya o koya na noda iyaragi e taura na kaukauwa ni Kalou me talaraki kina na bai ni valu kaukauwa. Qai kaya tiko na tikina oqo me vakamalumalumutaki na nanuma kece ga. Da na qai raici ke na veivaluvalu tiko eda cakava tiko oqo me vakayalo. E sega ni da, right, e rawa ni vakayagataki kina eso na noda vakasama. Eso na vakanananu cala. Koya me valuti. Me koya e tiko i cake. Eda valuta tiko na veisiga. Me rawa ni sega wale ga da valuta me da vakamatea. Koya ka tiko na die is gain. Qo kena vakamatei, o na wilika tale, raica qo. Dina ga ni tou bula, keitou sa sega ni vala tiko me vakayago. Ni sa sega ni vakayago na neitou iyaragi. Qai raica qo, qai kaya o Paula. Ia sa kaukauwa ga ena vuku ni Kalou me talaraki kina na bai ni valu. Me talaraka sobu na veinanuyaki kei na ka kece ga sa vakalevulevui me vakarota na vuku ni Kalou, ka vakamalumalumutaka na nanuma kece ga me talairawarawa vei Karisito. Bring imaginations and thought. Take it captive, make it obedient to Christ. Sa qai raica qo kemuni na veiwekani. Qo sa na ivalu vakayalo ko eda cakava tiko. Na veivakanananu cala, na veika kece dau vakalevulevui ke, me da talaraka sobu na bai ni valu qo me talairawarawa vei Karisito. Ka keitou via kaya kina na siga nikua, qo sa rui ka bibi. Na cava na noda iyaragi? E kaya tiko i ke, kevaka da na wilika na Efeso na wase 6 tikina 17, na iyaragi ni, na cava na iseleiwau ni Yalo Tabu. Qo sa rui ka bibi. Na vosa ni Kalou, o koya na weapon ni offense kei na defense. Me da ravuravu kina, me da tataqomaki tale ga kina na vosa ni Kalou, e. Koya sa rui ka bibi gona kina, me kaya tiko o Paula, au mo mate, qo e dua na tubu. Baleta sega wale ga niu lako curuma na ka dredre vakayago, na veika vakayalo kece, na veivakasama cala kece vaqo. Au vakamalumalumutaka me talairawarawa vei Karisito, me rawa ni talei kina na noqu tu vata kei koya, meu bula o Jisu, meu mate tale ga, oqo e dua na kalougata levu, dua na tubu levu ya. Na vale. Sa raica tu ke, ra veiwekani, ra sa vosa tu kina italatala. Namaka tiko na dredre eda na lako curuma. Baleta e dua e sega ni taleitaka tiko na noda bula, mo bula vaka na loma ni Kalou, baleta ena vakalevulevui kina na Kalou. Vosa vavalagi tu na ko magnify. Ia na leqa na tarai keda, meda kila ni tevoro sega ni marautaka. Ya na vuna namaka tiko kina na dredre. Ia kevaka eda sa vosota na dredre ya, ya na vuna e vakalagilagi tiko kina na Kalou. Koya veivakaukauwataki tiko, solia tiko na qaqa ena vuku ni gauna eda lako tiko kina, e. Na vakasama tou sa raica qo, raica qo na Dauvunau. Vosota, na Vakarua wase 30, tikina 19. Au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila niu sa tauca e matamuni na bula kei na mate, na veivakalougatataki kei na veicudruvi. Mo ni digitaka mada na bula, mo ni bula kina, ko i kemuni kei na nomuni kawa. E? E na Kalou biuta tu mai o koya na yasana ruarua, e? Ka na vakasama sa vakila tiko o Paula, au sega ni rerevaki au mate, baleta au kila ni o koya na cava? Na vakaturi au tale na siga mai muri. O Jope tale ga vaka tu ya na nona rai. Koya oqo, Sa matata tiko na sala ni bula kei na ka vinaka, na veivakalougatataki kei na bula. Na veicudruvi, na veivakarusai kei na rusa. Keda qai digitaka. Da digitaka na vanua eda tiko kina. Ko na noda dodonu da dau tukuna tiko. Sega, ko noqu dodonu meu tukuna ga qo kau via cakava. Ena yaco mai dua na gauna sa na mai mudu kina na noda dodonu, ya, e? Vica na ka e tiko. Ko tukuna qo, ko raica na nona gauna ni bula, me bula o koya o Karisito, cava soti me laurai? Dua na bula, ko tukuni vaqo, e ivalu, e? Ena ivalu nei Karisito, na kena valuti na ivalu ni dina. Na kena coqai na ivalavala ca, e? Me biligi laivi na ivalavala ca. Nona digitaka na tamata me sotava na dredre kei na rarawa ena vuku ni tukutuku vinaka. Na noda vukei ira tale eso meda veivakatisaipelitaki. Qo ko na bula vakacava? VakaJisu. Tukuna o koya, niu bula tiko, au bula tiko na vuku i cei? Jisu. Vuku i Karisito Jisu. Me nona basuraka sobu o koya na veivakavuvuli cala, veivakavuvuli vakatamata. E sega ni vaka na loma ni Kalou. Ko qo na bula kece tiko o koya na vuku i cei? Karisito. Me cakava tiko o koya na cakacaka i Karisito ena kena vakanananu, kena savasava. E talairawarawa tiko o koya ena nona vakasama kei na ka e matanataka o koya. Era na raica ena imatai ni Korinica, karua ni Korinica wase 10, ena tikina e 5. Namaka ni na sotavi na dredre kei na veivakacacani. E? Ia, bula tiko ga o koya na vuku i cei? Jisu Karisito. Vuku i Jisu. Qai tukuna vaqo o koya, vinaka vei au meu mate. Okay? To die is what? Gain. Is gain. Okay. Na cava e yaco kina? Dua, gain, gain mada ga vua. Sa cava na nona tiko vua na cava? Vuravura. Na buca ni valu, e? A oti na mosi na rarawa. A oti mosi na rarawa. Okay. End of temptation. Sa na oti tale ga kina na cava? Veitemaki. Na veitemaki. Sa oti kina na veiraravui vakayalo, e? Vei koya, gain, dua mada na yasana sa na gain vei koya. Dua tale yasana ko na dredre, na veimataqali vakasama ko era babasika tiko mai, e? Ko vakacoqa koya. Okay, sa na oti tale ga kina na nona bula o koya na yago. Ko e vakila na mosi, na tagi kei na rarawa. Ka sa vakanamata tu yani o koya ki na nona bula vata kei Karisito me cava? Me tawamudu ena gauna lesu mai kina o Jisu me mai vakaturi koya cake tale. Kemudrau turaga, na vosa na gain, ko e vakayagataki tu qo, e lako mai dua na vosa na kerdos. Okay, ni tukuni na kerdos, koya kevaka e dua na bisinisi, dua na bisinisi, ia e rawa tubu. Na gain, e? Gain. O koya e rawa tubu. Se vakayagataki kina na vosa, na cava na kena vinaka? E? Na cava na ka vinaka e kauta mai, na advantage e kauta mai qo? Dua, kevaka sa mate o koya, ia o koya sa na rawata o koya, qo sa mai cegu toka na cakacaka. To talatala. Sa vakarau na siga ni noqu toki yani, e? Meu liviraki. Sa marautaka tiko o koya ni na mai vakaisala, ena isala vakaturaga. Okay. Ia, vei iratou na tiko mai, e dua na gain e cakava. Sa ilo Paula. Ke baleta me ra caka. Duri. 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 Tomani na. Tou tomana na cakacaka. Sa sega ni kena gauna meda vakararavi. Sega ni kena gauna mo nuitaka tiko na nodatou bula vakalotu ena vukuna e dua. Bula tiko na nodatou gauna, ni bula tiko o Paula, e vica na Paula? E dua na Paula. Ia ni sa na yali o Paula, ratou taura na ivukivuki nei Paula koya e tou qai raica tiko na lesoni. Sa na laurai ni sa na levu na Paula era cava. Okay, na vakasama tukuni tiko, na kerdos koya e kauta tale mai na vosa. Na vosota, na vosa vakaperitania, something beneficial. E cava na ka vinaka e kauta mai? Keda dau kila tiko nikua. Ke dua sa dede nona qaravi, sa tauvimate, sa mosi, e? Sa via ra vauci kina na lewe ni matavuvale, e? Sa vakayabaki beka. Sa tukuni sa vakacegu o koya, e? Sa vakacegu o cei? O koya sa vakarau biu na ibulubulu. Sa vakacegu vakalevu tale ga o ratou na qaravi. E, o ratou na veiqaravi, ko ratou veiqaravi tiko. E bale, na gain e tiko na yasana cava? Yasana ruarua. E tiko na yasana ruarua, na vinaka. Kevaka e vakaiyau, na vola tu na will. Io, ratou ya liwaliwa. Liwaliwa. E, sa ratou sa tara. Qai tu tale vaqo o koya. Ni vakayagataki ena vuravura dina, na vosa kerdos, ena bula, e vuravura na gauna ena bisinisi, o koya e dua na profit, e dua na advantages gain, e dua na ka vinaka e mai rawati ena vuku ni lakolako koya lako tiko qo, e? E yaco tale ga kina na tubu, na vinaka ki na tamata yadua. Kila, sa rawa ni o kila, sa kena gauna qo mo sa cava. Koya ga tukuna vei Solomoni, mo cava, mo tagane mai, e? Tagane mai. Mo tagane mai. E talei vei kemuni na veiwekani na iyaloyalo ni ka boroya tiko o Paula. Raica qo na wase 3 ni vola i Filipai. Ena tikina e 10, meu kilai koya. Right. E kaya na tikina oqo, kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate, ka me keirau veitokani vata kaya ena ka rarawa. Na veika ga e lako curuma o Jisu, me keirau, au meu wasea tale ga na veika rarawa au lako curuma tiko ga. Qai kaya na tikina oqo, meu vakatauvatani kaya ena nona mate. Qai kaya na tikina 11, deu yacova beka na tucake tale mai na mate. Me vaka sa vosa oti kina na masta, da na qai raica ike na process ni nona vakararawataki, sotava vakayago, sotava tale ga vakayalo, e tubu kina ke sa mani mate. Ni ka tiko na tikina, o koya sa vakadeitaka e lomau na nona vakatauvatani koya, na veika dredre lako curuma o Jisu, na veika e vakatauvatani koya kei na mate nei Jisu. Qai kaya ni ke, me rawa ni yacova tale beka ga na tucake tale ga mai na mate. O Jisu sa tucake oti, kaya tiko o Paula, I have confidence, au sa yalodei niu na tucake tale ga vakakina. Dina ga niu sa na mate, ia, ena taudaku ni mate ya, e tiko kina e dua na veivakatucaketaki tale ena cakava na Kalou vei au, e? Talei na vakanananu ya. Kemudrau na. Kei da vinaka me tou wilika tale mada na Filipai wase e 1, 23 kei na 24, e? Kei niu sa lomalomarua ena ka e rua. Niu sa gadreva meu lako yani ka tiko vata kei Karisito. O koya sa vinaka cake sara. 24. Ia sa yaga cake vei kemudou meu tiko ga vakayago. Kena ibalebale turaga me kua ni cava? Kua ni mate. Kena ibalebale sa ratou vakarau ratou se bera. Kevaka o mate qo na ka na yaco. Ena gauna mada ga qo. Se vinaka vei kemudou meu se cava? Meu se tiko. Meu se tiko mada ga vakayago. Rairai se raica beka o koya ni se vinakati me caka dua na veisusu. E se gonegone tiko beka na bula vakalotu. E vinakati ko so vata keda na bula vakatikotiko, e? Au sa via mate, au leqataka tiko. Keu na mate qo, ratou na gone qo, ratou se cava? Ratou se tiko sara. Ratou sega, veidravo sara ga, ratou sega sara tiko ga ni kila na ka me ratou cakava. Ka da tou kaya tiko, noda veivakarautaki me rawa ni ra kila o ira era bula wavoliti keda na ka me da, era na cakava, keda na mani yali vakasauri, e? E ya na vakasama tiko ke bale, e dei tale tiko na cava? E dei tale tiko na yalona. Okei, tou lako mada mai na matai ni dua mada vei kemudrau ni raica. Matai ni Cesalonaika 4, kei na 16 kei na 17. Okei, tou sa raica tiko mai. Ade vinaka me lako mai na karua ni Timoci, karua ni Timoci 4:6. Karua ni Timoci? 4:6. Ni Vola Tabu, niu sa vakarau tu meu liviraki, ka sa voleka na siga au sa na noqu toki yani, au sa vala oti ena ivalu vinaka, au sa ciciva oti na cere, au sa taura matua na vakabauta. E muri, sa maroroi me noqu na sala vakaturaga ni valavala dodonu, o koya na solia mai vei au na Turaga, o koya na Turaga ni lewa dodonu. Ena siga koya, ena sega vei au duadua ga, vei ira kece tale ga era sa vinakata na nona. Okei, tou raica vakasama qo, vakasama ni dei ni ituvaki ni yalo, e? O koya sa tukuna mai cake, vinaka vei au meu mate. Au sa na cegu kina na ivalu, au cegu kina na mosi, au cegu kina na valataki ni vakasama ni dina kei na lasu. Au cegu na veivakatotogani, veivakararawataki, kana kuita, kolotaki au veivesu. Ka voca na waqa. E vinaka vei au meu sa mate. Ia na kena vinaka tale ga vei au meu mate, baleta kemudou dou na tu cake, dou tubu. A qai tukuna o koya, tou sa wilika oti. Ia na gauna mada ga qo se vinaka vei au meu tiko. Tou lai raica qo na Timoci. Tou vakaraica kina na dei ni lomana. E? Dei ni lomana. Tou na vaka o koya, sa vakarau meu lako. Ke bale dina kina ka tukuna o koya. Se u mate, se u bula. E? Au bula tiko ga vua na Kalou. Na vakasama qo ra veiwekani, so na gauna dau yavavala na noda vakasama, dau via tataivatia vakalailai, toqatoqa na ilakolako. E? Tu vakacava sa vakarau sa mate. Ka vaka. So ra sega ni via mate tiko, au taroga sara e dua, cava o sega ni via mate kina? Au tukuna ko se bera ni vakarau tiko. E, o Paula, e dei na lomana. Ke bula, bula vei Karisito. Ke vinaka me sa mate, ena vinaka vua, ena vuku ni ogaoga ni siga ya. Ia ena vukudra na bula tiko, vinaka o koya me se bula tiko mada ga. Ia ke sa mani mate, kaya na Timoci o koya, a vakarau na siga ni noqu toki yani. E? E dei tiko na lomana o koya. E, na vakasama ni tudei, kemudrau na wekaqu. Meda tudei yalo vata ena vuku ni lakolako. Dua ka e talai tiko vei au na vakasama qo, na nona veivakarautaki tiko o Paula. Dina sa tukuni tiko na vakasama ya. Ena tikina e 27 ni Filipai 1, tukuna vaqo, mo dou ia ga na ivalavala sa kilikili kei na itukutuku vinaka kei Karisito. Matai sara ga ni nona veivakasalataki o koya, me vaka na ka tou sa raica tiko, e. Dina ga ni sa vakarau tiko o koya, ia se raica tiko o koya ni ratou se bera tiko ni cava? Ni vakarau. Se vo tale tiko eso na ka me rawa ni tataunaka o koya vei iratou. Baleta me rawa ni kila tiko o koya niu sa na yali qo, O kemudou dou sa na tomana na ilakolako, e. Matai sara ga e vinakata o koya, ke dua na ka me dou cakava, me na nomudou ivalavala ni bula me salavata kei na cava? Kei na itukutuku vinaka. Me kua ni duidui na itukutuku dou kacivaka kei na ka dou bulataka tiko. E baleta ya sara ga ko na ka e bulataka tiko o Paula. Dua, ko na ka e vakarautaki tiko Paula tiko na itukutuku vinaka. E vakarautaki koya sara ga me cava? Me vosota na mosi, na rarawa. Ya na kaukauwa ni kosipeli ko e cakava na nona cava? Nona bula. Koya oqo ko sa veivakarautaki tale tiko o Paula vei iratou na isoqosoqo lotu oqo. Me tautauvata na draki ni nomudou bula vata kei na itukutuku vinaka dou kacivaka. Kua ni duidui. Kua ni dou lako tu i sana oqo. Na itovo kei na ivalavala ni bula e lako tu i sana oqo. Ko na ka e vinakata me vakarautaki iratou tiko kina. Me vaka na bula nei Jisu, e? Io. Joni 17:11. Tukutuku ni bula nei Jisu. Ia, qo kaya tiko o koya na Joni 17 qo. Tikina 11. Ia, kau na sega ni tiko e vuravura. Ia ko ira oqo era na tiko e vuravura. E? Qo Jisu tiko. Vinaka. A qai tukuna o koya. Ia ko i au, kau sa lako yani vei kemuni Tamaqu yalododonu. Maroroi ira ena yacamuni, ko ira ko ni a solia mai vei au, me ra dua bau me vakataki kedaru. E? E ka leqataka tiko o koya, qo ka leqataka tiko o Paula. Vinaka me sa mate, ke bale meu yali ke. Qo na ka kemudou na rawata. Ia na gauna mada ga qo, ko me se toka mada ga. Ia dou vakila na ka baleti Karisito. Tukuna ko Karisito, nona bula na itukutuku vinaka, tataunaka tiko o koya na gauna sa na yali. Me raica o koya ni yaco na duavata. Me ra dua bau tiko ira. Era cakacaka vata. Kena ibalebale, levu tiko oqo na talabusese. Levu tiko na dui dreno na mua. E levu tiko na via vakadonui koya. Levu. Qai dua e wasea mai dua na vakasama e duidui mai na noqu rai. O yau sa taura sara ga ni o koya e veicoqa, au sa, e? Au sa rawa ni raici koya vakaca. Vakasama tu qo, tukuna me ra dua bau. Raica tikina 17 kei na 19. Vakatabui ira ena nomuni vakavuvuli dina, ni sa ka dina na cava? Kena ibalebale na itukutuku me ra rogoca me dua bau ga. E? Sa qai lako tikina 17, lako sobu mai, 18. Me vaka ko ni a talai au ki vuravura, au sa talai ira vaka tale ga kina ki vuravura. Me ra qai lako i vuravura, me ra lai cakava na cakacaka ena yalo e dua bau, ko na tikina 11. Na ivakavuvuli me ra rogoca e dua bau. Tikina 19. Ia kau sa vakatabui au ena vukudra, me ra vakatabui tale ga ena ivakavuvuli dina. Mai. Meu tu vei ira, au Jisu vei keda, ka mo ni tu vei au, ya na Kalou vei Jisu, me vakayacori sara kina me ra dua bau ga, ia me ra kila kina ko vuravura ni sai kemuni sa talai au mai, ni sai kemuni sa lomani ira, me vaka ko ni sa lomani au. Ka tiko ga vaqo Jisu, Turaga, o ira, au meu dua vata kei ira, me vaka iko dua vata kei au, me ra kila kina ko vuravura ni kemuni sa talai au mai. Qo e dua na vakasama tale na totoka na talei ni noda lomavata. Vei keda da kaya tiko ni liutaki keda na Yalo Tabu. Dua na ivakatakilakila levu ya na Cakacaka 2:1. Ia ni sa yaco sara na siga ni Penitiko, a ra sa tiko vakalomavata. Ya e dua na lomavata, era duavata. Ya na ivakadinadina ni sa tiko, cakacaka e maliwa vei keda na Yalo Tabu. Vinaka, se toka ga i kea o talatala vosoti au, se toka ga i kea na vata, e? Vata. Qo na Efeso 2 tikina e 6. A ra sa vakaturi keda cake vata, ka vakatikori keda vata kei Karisito Jisu ena veiyasana vakalomalagi. Ko na vata vosa tiko na talatala, na vata na duavata ya. So tale vata tale. Lako mai na ka wase 2 tikina e 10 ni Efeso. Ni da sa nona cakacaka, sa caka meda tu vata kei Karisito, me ia na ivalavala vinaka o koya sa vakarautaka e liu na Kalou meda kitaka. Tikina e 19. O koya oqo dou sa qai sega tiko ni vulagi kina se kaitani, dou sa koro vata kei ira era sa lotu, ka dou sa lewe ni vale ni Kalou. Tikina 21. O koya sa sema vata kina na vale taucoko, a sa tubu cake kina me vale tabu, ni sa tu vata kei na Turaga. 22, o koya dou sa vakatataki vata tale ga kina me vale ni Kalou, ni sa tiko kina na Yalo Tabu. E? Raica na tikina, au lai lako na tikina e 6. Wase 3 tikina e 6. Ni ra sa itaukei vata na veimatanitu tani, ka sa mata veiwekani vata, ka sa rawata vata tale ga na ka sa yalataka ko koya na cava? Na Karisito. O, dua na binibini cava? Vata, e? Dua na Filipai, na Filipai na wase 1 na tikina e 27 ya, e? Ni dou sa tudei ena yalo vata, ka gumatua sara ena loma vata, me tubu na vakabauta ni tukutuku vinaka. E, na qori lako tiko mai tale ga mai na Efeso wase 4, tikina e 3, e? Dou gumatua sara mo dou maroroya ena loma vata ni Yalo Tabu. Ni dou sa vauci vata ena veivinakati, sa dua vata na isoqosoqo lotu kece. A qai tasoro sobu na binibini cava? Na binibini duavata. Tikina 25, wase 4, tikina 25. O koya oqo, ni dou sa biuta tani kina na lasu, me vosa dina na tamata yadua vua na kai nona, ni da sa tikina vata vakai keda. Dou tukuna ratou mai ira, ka qima, ka qima. E? Ia na vuna vei kemuni na veiwekani, ke sa sega na duavata, na lomavata. O Paula, o Marika e kaya na wase 3 ena nona ivola ena tikina 25. Ia kevaka e dua na vale sa veisei vakai koya, ena sega ni tudei rawa na vale koya. Soqosoqo lotu se dua na matavuvale e sega na veilomani, era dui yaloyalo, era sega ni yalovata. O Setani e cakacaka sara tu ga ena maliwa ni tatawasewase ya kei na iVola Tabu sa matata ya. O ira kece era sa tiko vata kei ira o Jisu, era na basika na lomavata, duavata. Me vaka e kaya tiko o Paula e Efeso ya na wase 4 tikina e 3, dou maroroya na lomavata ni Yalo Tabu. Ni dou sa vauci tu ena veivinakati. E vauci keda me da veivinakati, da duavata, da yalovata, da lomavata. Kila qo e dua na ka e cata na tevoro vei keda, e? Baleta qo na ka sara ga e vaduiduile kina o koya na italanoa mai lomalagi, nona tasereka o koya na duavata mai lomalagi. Na ikaukau ya, qai kauta mai vuravura, ko sa mai basika tu vei keda nikua, e? Ia vavinavinaka ena lesoni qo, na nona veibolei tiko o Paula vei ira na lewe ni lotu ena gauna ya, ka sa noda itukutuku tale ga ena gauna qo. Kevaka eda vinakata me toso na cakacaka ni Turaga, na itukutuku vinaka, io keda me da duavata. Baleta kevaka e sega, na tevoro e dua na ka nona marautaka tiko na tamata me kakaseresere, me kua ni lomavata, kua ni duavata tu. Ia o Paula e kila vinaka sara tu ga o koya na vakanananu kei na vakasama qo. Na nona qai bolei ira tiko na lewe ni lotu ena gauna ya, na nona tu lesoni qo. E sa kila tiko o koya na vakasama qo. Tukuna o koya na itukutuku vinaka qo ena rawa ga ni toso i liu kevaka sara ga eda sa lomavata, duavata. Cakacaka ni Turaga ena vauti vavinaka. Dabe tiko na bula kei na. Baleta dabe tiko na bula vata kei na mate. Na bula kei na mate. E, bula kei na mate. Vakatamata yadua. Bula kei na mate, nodratou na lewe ni matavuvale ko ratou sema vei keda. Bula kei na mate ni soqosoqo lotu. Vaka kina o ira na wekada era bula wavoliti keda. Matai ni Pita wase 3 tikina 13. Matai ni Pita ena kena wase 3 ena tikina 13. Ia ko cei ena vakacacani kemudou kevaka dou gumatua ena ka vinaka? A donu. O cei ena qai veivakacacani kevaka da sa gumatua ena ka vinaka? Na cava? Na vata, yalo vata. Tu vata, io, keda sega ni rere, sega ni solia koya vei keda na yalo ni rere. Koya na tiki ni Vola Tabu ya. E? Tukuni 365 na levu ni fear not. Kua ni o rere. E tiko ena loma ni cava? Ena loma ni Vola Tabu. E? Cavuti ya. Ni da mai dua vata, me da toso vata. A cavuti ena bati ni Wasa Damudamu. Sa ra mai tao tu na Isireli. Au dau wilika mada ga ni bera ni da tini. Toka qo na Lako Yani wase 14, tikina 13, sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, ni kakua ni rere, ni tu vakadua. E? Ke ra sa rere, na cava sa na yaco? Era sa veitosaki vakalialia. Ra kaya ni kakua ni rere, ni tu vakadua. Na vosa kua ni rere qo na veiwekani, tawana loma ni Vola Tabu, tukuni vei Eparama, kakua ni rere, e Vakatekivu 26:24. Tukuni tale ga ena Dauveilewai wase 6 tikina 23, me cavuti tale ga vei Meri. E? Na vakasama, kakua ni cava? Kakua ni rere. Na veiwekani, keitou veibolei tiko nikua, na vakasama ni bula kei na mate. E sega ni dodonu me da dau rere. Keda na rere wale ga. Keda guilecava na veika sa cakava na Kalou ena veigauna sa oti. Raica na italanoa koya yaco tiko qo, levu na gauna ni o raica na iVola Tabu, ni vola itukutuku o koya, koya kauta lesu tale tiko mai na veika sa cava? Veika sa oti, me bolei keda ni Kalou e a sa cakava, ena cakava tiko, ka na cakava tiko ga ena veigauna se bera mai. Na veimaroroi Na nona vosa ni yalayala me baleti kedaru. Ke dua tiko nikua e dabe tiko ena veilatai ni sala ni bula kei na mate. Ke dua tiko nikua e yavalata tiko na nona bula, e via tarai tiko beka na rere kei na taqaya. Ke tiko e dua nikua e vaka e buawa tiko na ilakolako ko e tiko matana. Ke tiko e dua nikua sega ni kila na ka me cakava ena kedra maliwa na mataveiwekani. Keitou sureti kemuni nikua. Ke dua na ka mo ni cakava, ni vakaio mada, ni solia na nomuni bula vei Jisu. Laivi Jisu me liutaka na bula qori. Dolava na nomu iVola Tabu. Wiliwili, rogoca, raica kina na veika sa cakava na Kalou vei ira na nona tamata ena veigauna sa oti. Bolei na lomamu, vakadeitaki, toso ena qaqa ni rawa tale ga vua na Kalou me cakava vei iko. Se mani cava na italanoa kei na ivakamacala ni roka ni wainimata e tuturu tiko qori. Se cava na iboi e boica na tamata ena bula eda dui bula kina. Sa neitou masu me na vukei kemuni na Kalou ena veitalanoa oqo. Noda vata na vakacegu kei na kalougata ni noda Turaga. Me yacova na macawa ka tu mai. Da mai sota tale eke na gauna oqo ena vanua vata oqo. Sa neitou masu me nomuni tiko na vakacegu kei na kalougata ni noda Turaga. Neimami Kalou, keimami cava eke nikua. Vukei ira na luvemuni me ra qaqa tudei ka rai tiko vei kemuni. Vukei keimami, keimami rai baleta na olooloa e vakaruguta na bula kei na veika dredre keimami dau lako curuma. Ni tiko na veika vinaka o ni vakarautaka me keimami vulica, ka vakarautaki keimami na veigauna sa bera mai, ka me rawa ni raici kemuni tale ga kina o ira era bula wavoliti keimami. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vei keimami nikua. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula.